Sí, ta bèrdat ku Landsrecherche di Kòrsou tabata bezig ku e investigashon pa loke ta trata e kòntròlnan di polis na Marnix College dia shete di sèptèmber aña pasá. Tabata tin un investigashon intensivo ku awor aki a terminá i a resultá durante di e investigashon ku tabata tin tres agente polisial ku lo wòrdu keda persiguí penalmente. Dus tres di nan lo mester responsabilisá nan mes pa nan aktonan dilanti hues. Un polis ku tabata envolví lo haña un kastigu disiplinario di parti di kuerpo polisial i tabata tin tres otro agente tambe ku tabata envolví pero nan e echonan no tabata echonan kastigabel òf ku por a prueba ku nan tabata kastigabel i nan kaso a keda seponé. Di e manera aki nan lo no wòrdu persiguí den korte. Bon, e informashon aki, manera mi ta bisa esaki ta un kaso andando, dus nos no por duna demasiado informashon, pero si di parti di Ministerio Públiko nos a aserká tur e mayornan di e alumnonan ku tabata envolví i promé ku e komunikado a sali nos a papia ku nan i splika nan kiko ta e proseduranan ku lo sigui, dus ku e kaso lo Bai korte ku sierto di e polisnan. E pakiko ku Ministerio Públiko a hasi esaki ta pa, ya komo e ta un kaso ku a konmové komunidat, ta un kaso ku a hala hopi atenshon i ta un kaso un tiki sensitivo òf basta sensitivo, a opta pa promé informá e mayornan pa di manera ku nan no tin mester di tende kiko a pasa i kiko lo a bai pasa den prensa.